ပညာရေးဝန်ကြီးဌာန အဆင့်မြင့်ပညာဦးစီးဌာန လက်အောက်မှာရှိတဲ့ တစ်နိုင်ငံလုံးက တက္ကသိုလ်၊ ဒီဂရီကောလိပ်တွေကို ဒီကနေ့ မေလ 12 ရက်နေ့မှာ စတင်ဖွင့်လှစ်ခဲ့ပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ စစ်တွေတက္ကသိုလ်အပါအဝင် တက္ကသိုလ်တွေကို ပြန်လည်ဖွင့်လှစ်ခဲ့ပြီး ကျောင်းသားအများစု ကျောင်းတက်ရောက်ခဲ့ကြပါတယ်။ စစ်တွေတက္ကသိုလ်မှာတော့ ကျောင်းစတင်ဖွင့်လှစ်တဲ့ ပထမနေ့မှာ ကျောင်းသားထက်ဝက်နီးပါး ကျောင်းတက်ရောက်ခဲ့ပြီး အဲ့ဒီကျောင်းသားတွေထဲမှာ မွတ်စလင်ကျောင်းသားတွေပါ ပါဝင်ခဲ့ပါတယ်။ 10 နှစ်ကြာ တက္ကသိုလ်တွေမှာ ကျောင်းတက်ရောက်ခွင့်မရရှိခဲ့ကြတဲ့ ရခိုင်က မွတ်စလင်ကျောင်းသားတွေဟာ ဒီပညာသင်နှစ်မှာ တက္ကသိုလ်တက်ရောက်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ပျော်ရွှင်မိတယ်လို့ မွတ်စလင်ကျောင်းသားတွေက ဆိုပါတယ်။ သူတို့က ကျွန်တော်တို့ကို ကြိုဆိုခဲ့ပါတယ်။ ပထမဆုံး လာအတူတူ သွားတိုင်။ Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtarom, mor izzotdar bái, añára ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore bála rakók, arame rakók. Aiyédde bosór Romzan Córif ruzar yó fura Rohingya óite fura duniyar musolmanore Allah nosib gorouk. Amin ya rabbal alamin. Honó biyaram biyaram maze Allah hidayot ceba gorí douk, inshallah, biiznillah. Yar bade zedún bái ende murubbi ókkole bout hóbor hóbor tuilló, hásaton mastor bái ende torjoma wagaira gorí diyó, oinno oinno zubanor hóbor ókkolore, Allah subhanahu wa taala onora bekkúnore zati jose ek haidde mor bái. Hás gorí, yián to ekkán 3 minit 58 sekend ekkán Bormar zubanor hóbor. Arakanor hóbor hísabe, Bormar hóbor hísabe, Rohingyattu fúnon zoruri hísabe, hálotore zanibar zoruri hísabe, zara Bamiz no buzó, baicca gorí añí onore hóbor gán buzái di, hás gorí Arakanor hóbor hísabe. Yián buzái dibar agottú dui sair gán hotá hoi, taki onora arekkán cúndor gorí buzí faron. Hás gorí hoi faron, onora foila cúrur maze de asé, fura duniyar maze COVID-19 corona virus hoó de biyaram híbar zoriya de asé. Beca beci hás karbar ókkol iskul óite, modorasa óite, hukumotor idara óite, dhoilla bodhoilla de asé, tijarot óite bekkún bon ói giyói. Ei COVID-19 corona virus, eibar zoriya. Te yián tuiyo biyaramor zoriya yó, yar bade de asé, hás gorí zara Bamiz, Bormar decor maze fonna foijjé tará hoi faro. Gormi aile de asé, uggwá gormi cútki hoó de añárar zuban, Rohingya zubanor maze, gormi cútki en hoó de riba, နွေရာသီကျောင်းပိတ် en hoó de ri, Bormisor maze hoile နွေရာသီကျောင်းပိတ်. Mani, goromor mousum aile iskul bon gorí félai dibo, iba bon gorí bade Me mac aile ei mac forer di fariya, Me mac ibar maze iskul kúli dibo. Te Me mac ibar maze de asé iskul, college ókkol, university ókkol kúli dibo. Ek bosór foijjonto bon rakí bade kúli de, ek bosór honó cútki, gormi cútki de de no. Toi ín biyaramor zoriya bon rakíl, ére aró gormi cútki rokto óiye, tóile iya Me macor maze kúli de abbara, ek bosór bade. Kúli de ére hás gorí de asé, aikya boro de asé, teka duwa de, degree teka duwa de college ore. Aikya boro college kúli de ére de asé, yar age to musolman fuaindore dahil gorí no fare. Fosádor zoriya tará koum boro dormo boro gorí de asé, musolmanore de asé tará naforot gorí háitte maijje ike no zair. Hás gorí ehón honor hálot yián. Te ei college aikya boro de asé, teka du kúli de ére de asé, Mogor fuain, oinno oinno koumor fuain dahil goríbar fúañti fúañti musolmanor maiyafuain, morotfuain 17 uore de asé dahil goráiye en hoó de. Dekíba onora ére dekár. Te ére de asé hás gorí musolmanor uggwá dahil goráiye de ére bútore uggwá student, teka dur uggwá student, ítara de asé interview goijjé, te hoó de hondilla. Hoó de añáráre hoó de, teka dur maze dahil goráiye oinno oinno koumor dilla hoó de zin gorá goijjé. Hoó de yiánor maze añí beci kúci zair gorí, ar cúkuriya adai gorí, de añáráre de asé oinno oinno koumor dóri de asé, dóilla de asé forok no gorí de asé, añáráre mili zuli agor dóilla añára mani fonna foribólla ijazot fai dahil gorí, yiánor maze añí de asé beca beci cúkuriya adai gorí, en hoiyóre de asé Rohingyar de asé uggwá student, íba de asé interview diye. Yar bade ar uggwá Mogor fua. Mogor uggwá fua de teka dur de asé student, ítiyo de asé kúcir sáte mani interview diye, hoó de añára dormo foron no gorí, koum foron no gorí, hoó de hás gorí piyaye genda maze, mani elomor farar maze, añára bekkúne mili zuli de asé college or maze, mani teka dur maze de asé fonna fori fari de yiánor maze beca beci añára kúci zair gorí, en hoiyóre de asé Mogor uggwá fua student ítiyo de asé kúci zair goijjé. Te yiánor mani óilde Moktosor maze dur. Te yiánor maze arekkán, beci lamba siyasot dekír. Rohingyar zará siyasotoré buzó, zará de asé siyasor faánor maze duraduri goré, Rohingyar de asé murubbi ókkol ói zinis yiánor maze beca beci kúci kúci de baat endilla asé. Mok ar de Rohingyar dormiyanor maze agor dóilla uggwá de asé dustir mani hát baraibálla. Jenosaid goijjé yián arek ekkán genda. Jenosaidor mamala yián de asé duniyar don kurumaye soler, onora dekór. Yar baade yó ehón ehón din decór bútore, gronor bútore asé. Tóile ítara de baáror, de gronor bútore asé de ítara oinno oinno koumor fuain dóilla, hás gorí Mok Bormar fuain dóilla, de asé tará mili zuliyóre, mani agor dóilla de asé endilla fonna wagaira óite, oinno oinno mani tijarot óite, zeni yara mani mili zuliyóre añára goi de asé hisabe tará añára de asé forók no goré. Endilla gorí gorí aiccé de, héndilla ekkán taallukat baraibálla buliyóre baáror Rohingyar murubbi ókkole beca beci kucíc ókkol goijjé de asé, aijjó gorát asé. Te yiánor ekkán notija yián dehá gel diya. Yián zinis yián, yiánor ekkán notija, baáror zin murubbi ókkole Rohingyar de asé siyasotor faánor maze ham gorér, zinis yiánor maze beca beci mehénot ókkol goijjé, añí nize hoi fari, ehóno gorát asé. Ítara saá de hondilla, jenosaid goijjé yián de asé ekkán alek mosala yián asé, yiánor insáf asé, hók hárailé de yiánor de asé insáf óibo, zinis yián añára to bekkún fai foribó. Tar baade yó decór bútore, gronor bútore asé de Rohingya ókkol, tará Rohingya no hoilé yó Musolman hoó diriya. Toi Rohingya hín de asé oinno oinno koumor dóilla, tará mani tará ekkán yián fúañi asé. Hás gorí iskulor maze fonna fori faron, soli firi faron, tijarot wagaira gorí faron, endilla de asé, wagaira wagaira hín de asé oinno koumor dóilla gorí faron, mili zuliyóre, koum forók, dórmo forók no gorí ekkán afosor maze ador adde muhabbotor hát baraibálla, in baáror murubbi ókkole Rohingyar beca beci kucíc ókkol goijjé, aijjó gorát asé. Te ei zinis inor ekkán notija yián. Te zinis yián de asé aste aste eddur foijjonto ói aiccé de endilla dekí diriye. Mumkin Allaye toufik douk aró de asé, hínsa ekarot naforot gorí zinis yián de asé, duwa koumor dormiyanor maze no óibálla, fosad no óibálla, beinde dua goró. Lekin uáno añárattú eri dino faijjum, zin añárare jenosaid goijjé, ei zalem militari ókkole jenosaid goijjé de, ei mujrim ókkolore ítara añára maf dino faijjum, ar zin añárar hók hárai loi félaiye, tará dóilla ekkán dend hók accíl de zinis yián, in añárattú fully full oinno oinno koumor dóilla faa foribó. In añára hono eri dino faijjum mouka ibá loi, uáno añárattú faa foribó, duwa koumor dormiyanor maze de asé, pedi peka hoó de ekkán fosad endilla no óibálla mumkin, afosor maze de asé, ador muhabbotor ekkán de asé hát baraibálla, mili zuliyóre, tarár loi mili táile, hóbor de hotá ino. Tarár loi mili táa forar hísabe, añárattú inor beci zorurot hísabe, añárar murubbi ókkol zin de asé bare bare duniyai loi de asé kodome kodome háñriyóre miliyóre ham gorér, ítara beci beci kucíc ókkol gorér, zinis yiánor maze ar goijjé yó gorér ó. Te yiánor ekkán notija zinis yián eddur foijjonto ói asé de endilla dekí diriyam. Te hár bainde dua goró, fúla cúrur maze de asé mumkin endilla fosad ar no fán. Bout zone bout dóilla sual goríbo, mani sual ókkol foida óibo, yiánor maze hodún bainde hoó de, añára jenosaid goijjé, añára alek gorí félaiyum, tarár loi mili no táikkum. Moge añára jenosaid goijjé hotá sóiyi, tarár loi mili tákon añárar uore foroz no. Jenosaid goille del zaga hín ore de asé duniyar maze yar age dekí onora, oinno oinno decor maze alek gorí di félai. Te mouka ibár maze yián Rohingyar nosib, añí keno zair. Te zodi alek gorí faille behétor beci. Tar baade mili zuli zodi táa forer de óile zinis ei inor beci zorurot. Yián hoitam zair diyo. Yiánor maze de asé añárar Rohingyar murubbi ókkole beca beci kucíc goijjé yó, ar gorér ó. In beci Rohingyattú zoruri hísabe, mui yó yiánor maze hoói de yián zinis behétor óiye, bála óiye. Te mumkin fosad Allaye basai rakók. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.